Uyu munsi rero ni umunsi turangiza inyigisho mwabonye bajya yo gwaruka rwahoramwo. Amezi 6 arangiye bari ngaha mu ntara y'Amakamba. Bakiza havuze amajambo atari make, bavuga ngo hariho abantu binyegeje, ibyo barimo ntavyo tuzi. Mu nyuma baravuga ngo bagiye habona, mu baravuga ngo badefiye, hama bicika amazi, bicika normal. Kandi byo cyane ni igihugu cyose, kuko iyo uriko urubaka ntubaka igipande, wubaka cose. Bajya bava mu ntara zose uko ari 18. Intara yarise bake, yarise cenda, muga turangije zimwe zifise munani, kubera umwe canke babiri ashobora kuba atorohewe, kuko nk'uko yabivuze ntibari baje gufyina, barateguwe, bategurwa neza. Twashimye ko duhurira ngaha twese mu migwi inyuranye Fondation Pax isanzwe ikoreramwo. Twashimye ko dusangira ikirahuri kugira ngo tubereke yuko muri Fondation Pax Burundi intumbero dufise kugwaruka ni intumbero yo kugira neza, ni intumbero yo kurutegura kugira ruje guhangana n'ubuzima ku isi yose, ni intumbero yuko dutegura umuntu akagenda bajya mubona 80% twarabigishije imodoka. Barabigishije imodoka 80% y'abajya barazi kunyonga, n'abandi babizi gusa. Ni nka kurya nyene iyo uriko uranyonga ikinga, bivanye n'aho uba ushobora kuyica ko hejuru, uriko urayisunika, ugasunika ikinga ngo ucica ko hejuru ukayirengana. N'abandi rero ubwa 80% bararose formation yo kunyonga imodoka. Bajya ni ukuvuga aho bazoja hose nta mbizi bizohera badafise permis. Kandi uko uronka ubumenyi bwinshi niko uhindura akazi, uko uhindura akazi niko woroherwa mu buzima bwa misi yose. Umva, tegura umuntu kugira ngo ejo yibesheho. Mwarabazanye, bamaze amezi 6, nta widoze. Nibaza ko atawa telefone ati je barankubita cyane, nta n'umwe. Dufise capacité yo kwakira abantu 1000 hajya turose imfungurwa, twakwakira abantu 1000 bitegura. Murumva rero gutegura ugwaruka niyo ntumbero. Rero ubu twagombye kubabwira ko dutanguje. Naho uzoba uja kurima, tuzogutegura umenye kurima. Umenye kuja kurima, niba waronka 100,000, bajya barize entrepreneuriat, twarabigishije ingene naho woronka 100,000 ushobora gutanga umugambi. Baravyize bose. Naho uronka 50,000, upfa ugura inkoko zitatu, izo nkoko zitatu zigata amagi, zikazana ubuswi bwinshi bugakura, hanyuma ukagura impene, impene zigwiriye ukadandaza, ukagura inka. Baravyize, ntibize kurya amahera, bize kuyagwiza. Turabakeneye ejo basa neza, bameze neza, ari aba entrepreneur. Nama ndiko ndavuga nti dukeneye abakozi n'abakoresha, abakozi b'abakoresha, gukora ugakoresha abandi, kuronka 100,000 ukabandanya ukora ivyo bakora, 100,000 ukabitwara ku wundi, uti ngwiriza izi nka, ngwiriza izi nkoko, ngwiriza izi nkwavu, nanje ndiko ndaca yandi. Usanga urose habiri, ayuca nayo ukura hamwe washira cya 100,000. Nivyo tubigisha.